Shalom, horas madi hita saluhuna. Hamak kadongan na hinaholongan di basan gore Tuhan Yesus Kristus. Adorang so tatangihon barita nauli di minggu palmarum. Tapasaha majolo daging Dr. Dita tu debata. Tapasada rohat tamat tangyak kita. Mau lihat ego puji-pujian do di sobahon nasoranami tu alupamu. Ale Tuhan Jehovah debata amanami. Kolan asi do tolong rohami do tutu Tuhan. Na totong mangaramoti jala mangodihon ngulunami umain toktong kami marhahi pason. Jala margugo hamin di na mangulahon nasa ulon nami. Jala totong dilihon ho di hami pakirimon na mangulu. Jala martua hami Tuhan. Binahen niya sini roham. Asi roham. Naing mata tumangihon hatam hami sa tokinari. Pasu-pasu hatami Tuhan. Asa gabi bohal na baru di partodion nami. Jala parhitian ni pasu-pasu mi di ngulu nami. Nang tu saluhut na dongan na tumangihosa. Pasu-pasu saluhut na amanami inanami. Nang saluhut ruas ni huriam na tumangihon barita na uli di obason. Di bagasan asin ni rohami matoktong mangulu na sida. Jala tau na sida mangulahon lomo ni roham. Jala dami di batana sumurung siyan saluhut na roha. Di mana mangaramoti ate-ate do pikiranmu na be. Di bagasan Kristus Yesus tuhatay. Amen. Shalom, horas madi hamu saluhut na hamu akadongan na hinaholongan di bagasan gore Tuhan Yesus Kristus. Barita nauli di mingguta sadarion lima nanienet sian pasalmen bindu tulu plusada mamuhay sian ayat walu marhaujungam ma di ayat 10 songnon ma hatana didok disi damang dainang na hinaholongan payuti hutamu ma ibagasan rohamu na ganup. Say marulop-ulop jala marlas ni roha maahu bahen mida asi ni roham. Na tinatap mo dangolhon na marbinoto iho di akka hagugutan ni tondiki. Jaladang idapoton ho ahu tutangan ni musu. Di pajongjong hodo patu di halabason. Asi maroham diahu ale Jehovah ay hagugutan doahu. Pola dolo top mataku binahin ni haarason haarsahon maras dorohaku dohot dagiku ay nunga sudah ngoluku binahin dibahen hamarason sudah doaka tauku dibahen anggu-hangguk merus do gogoku dibahen dosaki jarang mangalo be holi-holiku jadi gabe parbilian doahu maradopos sude akka aloku dohot hobbar huhundul jala tarsonggot situtudo akka dongaku magudang marsiding-siding bedo akka namarnida ahu di balian nungatung lupa ahu siya roha songon halak na mate sobokon ngar-ngar na abolong na maahu ay sa hupabigi-bigiro husip-husip ni torop halak habiaran humaliyang say marluhuti do na sida martutupi ahu mabuat hosaku do dipikiri na sida alay ang goahu tuhodo ahu marhaposan ale Jehovah nikudo hodo de bataku marguru tutanggamu do akka parsoryoki say palua maahu siya tangan nyaka musuku dohot siyan akka na mga lotong yahu olat ni ido sahatna. Kamu akadongan na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Mingguta 5 minggu palmarum na marlapatan mare-mare
manang didok pesta palem, manang daw palem, songon tema di mingguta palmarum didok olopon maasi ni rohani di bata, olopon maasi ni rohani di bata. Didok di bahasa Indonesia, bersoraklah akan kasih setia Tuhan Allah. Amok kadongan na hinaholongan turpuk barita nauli di bagasan ng pason na tatangihon na kaning. Ima tangiang ni si Daud na mangido haluaon siyan akka musuna tu de bata. Ido bahen na marulupulup ibana, siala pangaramotion, siala pandonganion, siala pangurupion ni de bata di bagasan nguluna. Mulod na madala ni ari-ari ni ngulo ni si Daud akadongan na hinaulongan. Udang do akka parsorion, udang do akka hamaolon, nang akka hasiton. Kaya turpukot taida, songon dia pakilalaan ni si David Hatihay, di na mardongan ibana, baka susungguna, dangapalan yan, di ida ibana di paklalahon ibana gabi sa luhuk na saurdot tu na ni pikiri di mana yang goholong ni roha ni jolma bahkan holong ni roha ni dongan ni basa diri pe saran ni do molo bahasa Indonesia sahabat muba-uba doi ang goholong ni jolma na buy doi muba-uba kadongan na hinaholongan aido turpuk ni ngulo ni jolma hinorhon ni dosa. Alaya kadongan na hinaholongan, marhiti turupukon na yung idauta, holong satia ni debata Jehovah tu saluhut na namakaposi ibana, holong satia ni debata Jehovah tu saluhut na namakaporsiya ibana, hot doi siyan mulana, jala hot doi di parsitongaan na, jala hot doi rodi saliling-liling na. Di pakilalahon, Raja David do hatia kadongan, didok naking turpuk taon, merus do holi-holina lapatan na dang margogo be ibana dang na mangalo be ibana sudah tahun na sudah partiken nai holan na tumatangis akadongan na hinaulongan molo tarimang-rimangin di parnguluat tahun ra heado hita marsakate heado hita tumatangis bahkan boy do honon dang adong jolma na tubuh tu portibion naso tangis. Hola tubuh ibana seorang imana sa bertian ni dainang tentu sahali tangis do. To tangis do gugu ay molo so tangis tahe ngasih pikiran nih. Kanido. Las roha doi di saluhuna contohna natoras manang na ibu bapak dan semua keluarga. Sadelas ni roha doi molo tumatangis sada poso-poso na tubuh siya bertian ni natorasna. Manang na inong na. Alaya kadongan na hinaholongan ibang kori Tuhan Yesus Kristus turpukot taida bahwa tumatangis ibana ala ni sa luhut na hamaolon hasusaan lumobi siyan dongan na sa hudula tidok na kaninga. Alay nang taida mo si turpukot na kadongan na hinaholongan tidok alay marulupulup do tondik tidok Raja David marulupulup do todina tapatan na ala parsabinoto do ala parsiboto do Tuhan de bata di parukilon nai tanna ala di boto Tuhan ido parukilon nai ala sa parbinoto do di bata Jehovah di saluhut akka parsorion hasusaan inabirni ni paklalan nai ditatap Jehovah do pardangolan na jaladang di pasombu de bata ibana sahalaksa lao manao parukilon dok janji Tuhan ya dan amin sai ramotakku doho rasi rasaro ajal ni hasyanganon ido anggo padan ni Jehovah di bata jala di sido kadongan na hinaholongan Raja David sa toktong pobos rohana makaposi padan ni debata natu saluh jolma lumobi nang tuhita akadongan na hinaholongan di bagasang gwari Tuhan Yesus Kristus ditotopo do minggut ta sedarion ima minggu palmarum
kadongan na hinahulongan nagabegoar ni Minggu adorang so ari parningotan ni hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatay dinamarujahan tu harorona tu huta Jerusalem adorang so hamamatena itumutumu ma torop itumutumu akan natoropan Yesus di bagas las ni roha minabongot iba na tu Jerusalem las ni roha na sida manjakon Yesus paturuhon marhite mare-mare somaldo mare-mare manang jalur kuning dipakai tanda las ni roha bolmar pesta itong-atongan ni Uria molo najulo ni ingot tahe molo lao pesta Natal manang nalao Paska jojodoi dipakai mare-mare dibayan di pitu harbangan ni pergulungan manang nagareja dohot diaka pitu dohot jendela tamotohon nakadongan ima tanda manang na kobaran ni las ni roha itong-atongan ni pumuani itong-atongan ni habatahon somalna kadongan na hinahulongan buar ni Minggu taon ima laho manju hita marulupulop laho manju hita marlas ni roha alayak kadongan buasa marlas ni roha manang marulupulop pita tahe hape di saya stokin nari piga-piga arinai naing rona ma ima parningotan ni Jumat Agung ima ingotota di Yesus na tarsilangi jala bolo tapay hutihut musen waing na masa itong-atongan ni humaliakta itong-atongan ibang sotta ima akorhon ni virus corona manang na pandemi COVID-19 na sohartakas dope taboto haujungan na at digan iba na boy lao siya tong-atongan ni Portibyon hamok kadongan na hinahulongan tagan linggo luna si Raja David tung maceragam do aka parmaraan na binulus ni si Raja Davidon wala do si pata mengancam linggo luna isarana binahin ni Raja Saul tu ibana alay nang pesongoni maol ni aka parmaraani ihilala ibana do toktong pangaramotion ni debata linggo luna gabe say jot do ibana malua siyan aka parmaraani tang tarbahin aka musuna laho manaluhon ibana asa masatugudo ha persyaon ni si David akadongan maradopon de bata pola do ibana partanobatoan na mangundihong nguluna maragam isi ni pasalmeni obar tuaka pengalaman ni parpesalmeni sendiri jaragam bahkan diturpuk tahun ima parpesalmen manang si Raja David mabahin sada parindangion di bagasat tangiyang manang marhitang yang na di dokibana haposad do debata jala asa tung ibana tama pasahaton na tutu asa tu ibana pasahaton na nguluna dohot toddina marolopolop tu debata ala malua seragam ni akka hamaulon sian akka musu dohot akka namang gaori udang do na marsuguni roha tu si Raja David tarlumobi dung dipilit iba na gabe raja di bangso Israel alay toktong do iba na marpanindangiyot tu debata natutu debata paboa nang pasobon ni debata ibana iparhatopot ibana do naso dung olo debata maninggalhon ibana jala say marpos ni roha do ibana tu debata marguru tu tanganna do akka parsoryonna say balua maaho siya tangan yakka musukku dohot siyan akka na mga lotong iaho ninna si Raja David nang hita pe akadongan songon parpesalmenima mangulu di bagasan olop-olop tu Jehovah panindangion na si songonima na toktong mian jupang dihita di partikyat ta si saunari tutu godang do akan na mangarsahi hita gabi si pata maoto hita
alai molo mardongaton de batahita jupang do las ni roha. Siya turpuk barita nauli di bagasan o bason. Sa hatorangan jala odol di ngulutta. Ima porsea jala makamlatehon si taonon. Hinahasit na manosak di ngulutta. Alayak kadongan buasa di dok si songoni. Ay di patao duaka hasusakoni. Di patao duaka parsorioni. Laho mananda diri. Lamananda dalan ni debata. Dung dang margogo jolmai mangadopi na masay. Di dama. Nadong do debata na tuk paluahon. Di hagaleon nai. Lam takas do huaso ni debata na mangudihon akan na porsea. Ido hangoluan. Jala ido si hangoluhoton. Jala ido di hangoluhon panurat ni turpukon. Di parhatutu ibana do tangan ni Jehovah na holip siap pamerengan. Surduk manogu jolmai sian hamateani. Tuhan ngoluan. Asanangpe diodamondam hamatean. Atongon dia dopi. Dang sumurut haporsyonna. Dang humordit ojahanna na jongjongi. Ay diboto do. Adong do de batana. Nasay marnida dohot manatap-natap parsoryon na. Nasay marnida jala pabereng-bereng parnguluon na. Alay, ala hinorhon ni haporsyaon. Di palua pat na siyan jorgong namanaiton ibana. Namanaiton dirina humusor siragam niyaka parmarani. Say ditugu-tugu tuhanido ibana di padalanan na. Asa unang taktuk-tuk. Hamak kadongan na hinaholongan di bagasan ko ni Tuhan Yesus Kristus. Maka po si Jehovah di bata asa jupang las ni roha. Ido apala di diok iturpuk jami taon. Molo marsihohot jolma marhaporusat tu Jehovah. Say dapota parsaulian do ibana. Apala nama say ulin waeng. Jalan aneng sihang uluhonot tak kadongan na hinaholongan. Inamanosak-nosak akka parsorioni. Inamanosak-nosak akka hamolo tantangan ni nguluon. Na say tapado-padop di parngulota. Marhite pengalaman manang na marhite panindangion ni si Raja David. Naing tuguhi ta marhaposat tu Jehovah. Pasahat diri tu debata. Pasahat nguluta tu debata. Alayat tong unang mahita alang-alang manang songon na didok di hasomaran ni halak batak golom ria-ria. Maulo golom ria-ria tutu sahali. Bolo lang gugu ta tiup ria-riai ba habis mahita dihantam manang habis matangat ta malalak binain ni suga ni ria-riai. Alayak kadongan na hinaholongan ikon hibul na marlapatan dang mardua roha hita. Jalan ang mardua pikirat kita. Dang ganggu ni roha. Dang ganggu rohata. Alay pos roha mangasahon di bata. Udang do jolma. Dang saut dapotan hasonangan di goluna. Ala dang hot hajongjongan na. Si patatu habirang. Si patatu siamun. Si patame oleol songon duhu-duhu na niulus sa logo. Nang dihaporsyai di bata. Nang dihaporsyaon na pe saya dong do pejolma nasusongoni. Marminggu do nian ibana tugaro tugareja. Alay haporsyaon na dihagogoon ni portibion dang olomago. Raja David nang Raja Daud kadongat takas mandok. Na magigi do ibana tuwaka na marsoba. Nang namanobba gana-ganaan. Nang mardongan manang marali-ali ibana tunasida. Di paholang do dirina sian si songoni. Marhite turpukta di bagasan o bason. Nuaeng tasukum ma jolo dirittabi. Sotung do naso hibul haporsyot tutuhani. Bain say na maol na taado na maol tadopi. Atik
alana mardua haporsyaon do hita bahen sai sundat jala taparsitta bahen na sundat akal taparsitta di bagasa rohatta asaboy lang hot jala tugu haporsyotta tu Jehovah jala jupang asini roha ni Jehovah di bagasa ngulutta atong naing lam tatanda naing lam bagas tapakilalahon jala naing lam takas talului di bagasan rohatta isido de bata isido Jehovah de bata Jehovah de bata ima de bata haposan dang tagamon tarurak jolma namar haposan tu Jehovah ay diodingi jala diodihon ibana do jolma naro pasahato dirina naro pasahato persurion ninguluna naro pasahato narsakna naro pasahato nasa nanaing diula ibana jala nana nani ulan ibana las niroha na bolo do si jalo otta molo hot haporsyatta tu ibana jala martua mangulutta binahen ni asini roha ni dibata dang maila hita molo holat tu Jehovah hita marhaporusan dang maila hita molo holat tu Jehovah hita marpangusadean ay paluon na do hita seragam ni hamaolo ni seragam ni kaporsoryo ni akan na marhaposat tu Jehovah say dapota parsauli ang godang jala martua majolma na Jehovah haposan na dibahen di bagasang uluna. Hamak kadongan Jehovah de bata ima hati koran niyak kanaporsea. Dang tagamon so gudang naso mga tagamon na gudang naro manusay. Dohot patubutubu hamaulat tungulutta. Nang napatubutubu kahasusahat sa luhut na kanaporsea. Alay molo Jehovah tahaposi say pitoran ni hatigoran na dohita jala say napatoran ni hasitongan ni Jehovah dohita di bagasang ulutta nang pesipata hirana talu dohita marnida akan nasitongi alay unang may gabe manudati hita siyan hatigoran ni debata ay ilo amitori hita di tanoon nang muse haduan di Banua Gijang Jehovah de bata ima de bata pangondian dang hurang gogo de bata paluahon hita sian sude pakaparuk kilottai di ida do hagaleotta jala di boto do na jot talpe ngolutta tu hamatean alay molo di bagasa pos ni roha hita mangasahon huason di bata say na dapotan las ni roha do hita di ujung na muse jala ikon boy hita maka monakon sa luhut na parsoryo ni haporsyaonon manjug hita asa unang adong na marpangusadiat tu dirina jala marhapangusadiat tu gugut ta sa diri manang marpangusandian tu nahan ana adong di bagasan hasyang anon amok kadongan hinaporsyaon na mangihuk muse Jehovah di bata ima di bata partano batoan diodingi huaso ni debatado akan naporsya asa unang mago ala ni haguguon na mabahe parmaraan partano batoan na marlapatan ibana do mangodihon hita asa unang panaon di olani do hita asa unang porsuk ngulutta ujuro akaka hamaoloni walau didok partano batoan ima namang gobarhon haguguon na suboy rupak ala pangulus ni akka namasa di hasyang anon tugu hot jaladang marna morot haguguon ni dibata Tuhan dibata ima songom benteng keselamatan pagar manang na pengawal di bagasang ulutta atong sa toktong mamian di bagasan waso ni debata hita mian di bagasan asin ni roha ni debata hita asa dapotan las ni roha hita atik pe inabadala ni ari-ari ni yang lutta di hasyang anon dang boy dang ro akka hamoloni
dang boy gabe soro akka hasusaan, alay hot mahita di bagasan asin ni rohan di bata, di nahibul hita marpangasahon di bata, songon didok di guarni di minggutta sadarion, ingotot ta maasin ni rohan di bata, ingotot ta maholong satia ni di bata, natuk guguna patupahon sa luhut na aka narikoti di bagasan pada ninglutta. Jahuba di batasan diri do natuk guguna, laho mangalehon di saluhut aka na porsiai, aka na rikoti, aka na dihasiholi, dohot aka na nihirim ni aka na porsia. Jahuba sambing do natuk guguna pasaut tolomo ni rohatta. Hamak kadongan na nihaulongan di bagasan guar Tuhan Yesus Kristus. Songon sada spirit baru di hita, boido tapakelahon di bagasan ngulutta, songon edok ni endeta bukede nomor 470 patitahe, kadongan na hinaholongan di dok, ikon Yesus dodong aku sahalak kuliludo, rapon Yesus boya monang talumusu inaro, dang mabiya raw di si Tuhan Yesus dong aku, sa ihutonok ku Yesus olo aku namay. Ikon Yesus dodong aku sahalak kuliludo, rapon Yesus boya monang talumusu inaro, dang mabiaraw di si Tuhan Yesus dong aki, sa ihutonokku Yesus olo aku namai. Ikon Yesus do nongata, ikon Yesus do natukpa buihon hita marhamonangan di bagasan muluton. Diragam niya kahasusaan, diragam niya kahamaulon, bahkan diragam ni namasa di pernguluton. Cucuk dora hita hera somardongan, ala ni pakkorhon ni dusa di bagasan hasyanganon. Dangadong nabuy tapangasahon, asing ni holong ni rohan di bata. Jala manangise na makaposi di bata, manangise na pasahatung ulo na tu di bata, jala manginangise na marpangusad diat tu di bata. Pasahak ma di bagasat tangiyang na mamulin, pasahak ma di bagasan haporsyaon na hibul, jala pasahak may di bagasan pakirimon na mangulo. Disido mangula de bata, disido ro de bata, martehite holong na nabadiyay, naong nilehon na anak na Tuhan Yesus Kristus Raja tay, nagabi parhitean di hita sa luhut na kabardosa, gabi paneyak kita, diragam ni tua paso-paso las nirohan na pinasahan ni di bata di basong ulutta, di sima hot hita di bagasan holong ni rohan di bata. Saya marulupuluk mahita, hinorhon ni asin ni rohan di bata, jala unang saimian di bagasan arsak, unang saimian di bagasan asutu matangis, ayanggo hasyanganon parsatok kinando, dangadong nahok di hasyanganon, alay horat tulu nahot pakirimon haholongon dohot haporsyaon, atong hok mahamunak kadongan na hinaholongan, hot mahita sa luhut na, holan di bagasan holong satya ni di bata. Paso-pason na mahita, tabaon na madihita sa luhut na, akka na hinarikot di bagasan mulutta. Jala urupan na hita, jala paso-pason na sa luhut na nataula, di huta ng dibalian, itong atongan niya kaulota, jala siyan hamoraon ni di bata, tarbahin hita mamora di bagasan muluton. Dangarong nas tarpatupa di bata, asal mahot tita, toktong marpangusadian, dang diida di mulana, dang diida di perstongan na, alay idaon na mamuse, taida ma di ujung na, di sido hot ni haporsyaon ni halak na pakaposi di bata, di ujung na dumuse tarida sa luhut na asi ni rohan di bata. Amen martangnya kita mau lihat matuhan di bata di asi ni rohan paso-paso hatam gabe bohal ninggulu nami. Amen.